Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja 9 tarík Epril, 2025. Ónorare Rohingya AMCM ottú assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci cúkuriya zará Allah dua khair goijjó. Wallahi Allaye ónorar duar mazé homi no rakíbo. Ónorar borkotor mazé homi no rakíbo. Allah ónorare bekkúnore iín wafes douk. Ónorar ma bafore ajor douk. Ónorar fute ziyore elóm ola, dini elóm ola banouk. Ziyán Allah Rosulore sini, hók sini, din sini, ónorallai ajor foóñsai fare. Uggúa maincé háliya aññí mori giyói, en hoiyóre 4 baze, en hoiyóre ekkán kilif nelaiyé. Alhamdulillah, Allaye íbare hedayet gorouk. Aññí aijjó basi así, Allaye añáre aijjó raikké, alhamdulillah. Allah beci gomot raikké. Toh zibáye hóbor yián diyé, hodukkún manúice perecan óiye. Hodukkún manúic ziíne añáre sine, fiyar gore, báiyain ókkol, maiyafuain, morotfuain, hodukkún manúic perecan óiye. Toh alhamdulillah, ónora bekkúnore Allah jazaye khair douk. Zibáye hoiyé íbare Allaye hedayet gorouk, bas. Íballai dua goró. Ó, hontí hoiyé iín Allaye zane. Toh endilla no hon sa, motolob, ziyánor zoriya hodikki manúic perecanit fore. Añára ziín manúic mori zagói, ítarallá dua goríbolla hóbor di. Añárar uggúa lamba gunar uggúa beci hás muaijja, íbar ma mori giyói, Allaye rahmot gorouk, 2 din age. Gom mikká óil, hayat furailé honikka rai no fare. Duniyai zettót Allaye duniyait di feçáiye, yiáno Allar morzi. Duniyaittú loi zaibou, yiáno Allar morzi. Yián honikar átot no de. Fuain ar ma baf óile gom óil, arekká gom óil. Toh idot mazé hóde gom óiye, gom mikká lager, hotábattára hoór, beci kúci óiye en hoil. Hotát gorí hóde añár ma baf entekal óiye en hoór. Ónora bekkúne dua goijjó. Beci hás uggúa ónorar sáñti uggúa bái. Beci hás. Allaye íbar mare hísabore hásán gorouk. Sóafor mazé beci gorí sóab douk, bekkúne íballa dua goríba. Ar zedún añárar báiyain ókkol, mumin ókkol, añárar Rohingya Tomato fouj ókkol, añárar ar wajdar ókkol, ziín mori giyé bekkúnore Allah rahmot gorouk. Hayat, moot, rizik, hedayot sirif Allah baade honikar átot no de, yián aññí ónorare barbar hoi ekkán hotá. Kiyá? Insán, añára ze Allaye di feçáiye de duniyait añára aiccí de no, aiyó no fari, añára zaiyó no fari. Honikka mariyóre moijjé de en hoódde óile íba cirik goijjé. Honikka mariyóre zodi moijjé en hoódde óile íba cirik goijjé. Íbattú touba gora foribó. Honikka mariyóre mori no fare. Moot sirif Allar hókumor duara óibo de. Allar átor rai diyé, yián gaibor mazé. Gaibottú yiánore biccác goró, imanor ekkán hissar bútottí. Gaibore biccác goró. Iman gaibor bútore biccác gora foré. Toh, tuñí cis yiánore hámaka mano. Allaye honikare no de de yián. Toh ezzone uite maijjé de, añár báiba mori giyé de, uite maijjé de, añár ma mori giyé de, uite maijjé de. No, no. Óite fare, beci buzóiya ókkol asé, añárar beci buzóiya no, héte beci buzíle cóitanor alamot ói zagói. Cóitan bonibolla honó niyotot nái, ziyánor zoriya añí jahannamot zaigói. Hom gorí buzí, Allah hoiyé de fañs ottó nomás foró, dini ham goró, tuñí zano de ham goró. Ín goró. Allar hók adai goró. Allaye tuáñr ekkán, tuáñr fiçe uore ekkán foroz ham diyé, yíanoré adai goró. Ar súnnotor ehteram goró. Allah tuáñre jonnotot dibo. Uggúa manúic fozoror nomás foijjé, honódin íba munafek boni no fare. Allah hoiyé de hotá eçé ar honó sual nái. Yíanor mazé kiccú nái. Ar honó giya nái. Toh añára fozoror nomaz zibáye no foré, íbattú 90 fisod imkaniya asé munafek bonibólla. Íbar zimmadari Allar uore nái. Toh, etolla hár ottór mazé mumin fozoror nomaz eri no de. Ze honó hálot uore fozoror nomaz foijjó. Tuñí munafek, tuáñre tuñí hoi faribá, añí munafek no boni. Munafek boniyóre duniyaittú zoór goi de óile tuáñr hísab bicí sokto. Allah rahmot gorouk, ze bái báiye hotá iín hoiyé, íbaye, íbare, manúic íbare, bái íbare Allaye hedayet gorouk, bas, dua yián baade ar honó rasta nái. Hoddúr manúic añárattú perecani nuarer. Eilla perecanir uore zodi arekkán perecani tuñí di faijjó, mori gile huni ki rai no fariba. No de hotá ziyán hoiyó, yián hoiyó de yiánor uore hoddúr manúcor dile duk faiyé, tuáñtte guná óiye. Etolla Allah tuáñre hedayet gorouk bas. Allah tuáñre hedayet gorouk. Toh, baki incállah, dase aijjó gom así, añárar moutor hotá añí maincór gín hoir, ar zone añár gín hoibó. Zettór fari ettór. Añárar Rohingya thaimor mazé añárar fuañijja fuañijja ókkol aró channelor ham has karbar gorédde, dóro sina bori sá asé de héçe bútore ar kán thaim asé. Añárar Zafor bái gelgói de hóbor hoilam de none onorare. Añárar Nurul Amin bái gelgói de hóbor hoilam de none. Héndilla aró sáñti báiyain zargói de hóbor hoidde none. Zaimbo hámaka. Yián asas zaga no yián. Uán asas de. Zeçé meçir tole za foribó, kúnda bicí hótara ibá zaga. Bicí berhol ibá, bicí hol. Te héndilla aró añárar channel ola báiyain ókkol Malaysiar mazé asé. Ar eçé añára así de héçe asé. Toh onorare hóbor hoibó hámaka. Ítara yó añáralla, añára yó taralla, fuañijja hísabe. Toh perecan no óiyo, has, incállah. Ze báiyaindóre juab di faijjí, juab di faijjí, añár góror guccí thiañ hañder óre. Bái boinain bekkún. Allah bekkúnore hedayet gorouk. Amin. Yián share gorí de bekkúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.